An ceartas dam de táchtach go gach eile duine ein, mar go maramud go léir sa dam céanna. Cé ghfuil difracht a adrin, tá mud go léir mar a géanna. Inis, inse muid scéal Attila roib. Is mise Attila, agus chamé an cuid is múd amóige sa thór an féinnehacht. Bhí tilbildí san níor Yugoslav, mar sin rinne mo hismarí an cinenne imach go dtí an Ástráil. Níor sé ionta acu fántnaiteo, ach léanna trígadrí ará san níor Yugoslav agus rugga misisiú san Ástráil de bhár. Nuair bhí me bliain go léir díos, bhí 5 bliain chaiteag mo hismarí san Ástráil, agus thugtar siad fille ar an Eorop ag go bpointe sin. Cúmar chun cúnaí le moncail i dteach san Ongáir. Tar éis tamil, thosaí méid dul ar scoil, agus ar an nós gasar a bheith eile de 6 bliain díos, bhí méid súla corda nua a dionmh. Ach ní raibh sé sin amach mar cheap mé. Bhí me sé bag an ráir agus ní ranna gasar eile abalta neamhhar a dionmh duna difrachtaí anam. Ní héag rom ag leir teang eile nó tada. Ní chara sé gur canút Ástráileach agam, agus solhád dar méid gur mámad an mé. Bhí feibbannaí agam le mo múntarí fiú. Ní rom mé róachadúil mar gáilta, ní hain léamh ná scríoblam. Ní rom ag maith mata agus ní rom an sportaí anna fiú. Am éarm rópa rappa, nó líir dí chab le daoine mos sa síl mór. Watha mé go duna agus cha mé níos mó am lum féin, bud a chur an imní ar mo hismóirí. Chum me go dtí scoil eile, ach bhí chum ar an scéal nach ghlach na daltaí nó na múntarí lom is scoil ar bith. Tar éis tríal a bhaint a 6 scoil difriúla cham an éire. Ní héag go raibh mé géire bheith i Mr. Popular a chaineoch coppla caralum. Nuair bhí me naimlinn de díos, thosaí méid freastal ar campi saora sa Turbia. Ba taithí omláin difriúil í seo dom. Níor ceistí daoine carbás me nó cén chuma bhí orm. Faoi dheire, thosaí méid donmh cárde ar feadh an taobh. Nuair bhí me dhá bliain 10 díos, bhag mud go dtí éireann. Bhí an scéal an éireann go thomláin difriúil. Rinne me go leor cárde mar thora ar mo bháilíocht le club an óige. Anseo bhí me 3% níos tábhachtaí ná mo chuma fisiciúil. Bhí an chuid colm agam ó bhí me óg, agus bhac sé tamil fada sa le tháinig biseach ar mo chraí. Thosa mé ag maithebh na daoine a bhirta mé san Angéir. Tuige me inis nach rá iontuach gasúr a bhí trí na chéile, iad meascí suas an nósanna na sochaí sin ag an am sin. In enó an gachrod a dola mé agus mé mo gasúr tám sása le mo híal féin. Ag dead an lei tá metal.